ti dir zot, mo ti deor Dubai, mo ti dan sa, kouma dir sa, ti ena enn ta zarb partou la. Mo dir, Bondie Leternel, mo'nn amenn mo Labib, si vreman to existe, fer mwa kone to la. Enn tourbiyon vini devan, enn gro tourbiyon. Mo deryer enn pie, sa pie la deryer mwa, enn ta pie la. Tou sa pie la tonbe. Zis mo pie pa tonbe. Enn misie dan so lakantin, mo dir, ki'nn arive? Li dir, 25 an mo la, premie fwa mo'nn trouv sa. Dan lespas 1 minit, en, zis mo'nn dir, Papa, montre mwa ki to la. Zot kone nou Papa vinn par bann tourbiyon, par bann siklonn, par bann zekler, par bann toner. Nou Papa pa vinn par bann ti sat pe mars marse kouma, non. Korek? Nou Papa li vinn par sa, parski nou Papa mem li gran. Li ena enn gran Papa avek nou. Li dir twa, bann kolinn koze, bann kolinn, bann montagn tranble kan zot tann Bondie so pa pe vini. Imazinn zot, nou ena enn Papa ki pa per nanye. Zeremi 32, Zeremi 32, le verse 25. Anfin, si zot koumanse depi 16 ziska 25, li'nn resi fer so Zeremi aste enn later. Lerla li dir Bondie koumsa, nou pran li, sapit 32 ziska 24. Voilà en effet les Babyloniens qui s'approchent dangereusement de la ville avec leurs remblais d'attaque. Ils vont la prendre puisqu'elle leur est déjà livrée. Ils cherchent à la vaincre par les armes, la famine et la peste. Ce que je t'avais prédit est arrivé, tu le vois bien. Et pourtant, Seigneur Dieu, tu m'as ordonné d'acheter ce champ et de la payer comptant devant témoins, au moment même où la ville est sur le point de tomber entre les mains des Babyloniens. Zeremi pe dir koumsa, mem dan sa bann moman de faminn, de pes, bann zafer ki pe arive otour lemond an se moman, tou bann biznes ki pe tonbe, Die pou permet twa aste later, aste loto, aste seki to le. Die pou permet twa, pou donn twa sa kas la pou fer li. Mem si lezot pe tonbe, me Bondie pou relev twa. Se sa ki Zeremi dir. Li dir, Bondie, mem si bann Babilonien, nou lavil pe tom dan lame Babilonien, to'nn resi fer mwa aste sa later la. Bondie pou resi fer twa fer bann kiksoz ki bann lezot pou gete. Kouma to pe resi fer sa? Bann dimoun ki dir to fol, bann dimoun dir to tro priye, to kriye, to priye, to fol. Amen. To fou, to fol dan Lesegner. Me bann seki koz koumsa kont twa, zot pe koz kont Leternel. Mo ti pe get enn predikasion, paster la, enn madam paster, li dir, Bondie, mo repitasion dan to lame. Pa mwa ki kontrol mo repitasion. Si to trouve mo repitasion inn fini, inn tinte akoz to nom, twa to pran kont mo repitasion, mo pena nanye pou dir ladan. Mwa, mo'nn pres to parol, dimoun inn tarni mo repitasion, me twa to pran sa repitasion la dan to lame. Mo pa pou kapav fer nanye, mwa. Alor, nou repitasion dan lame nou Bondie. Zot kone komie bann om paster, bann madam inn dir swadizan inn viol zot, ki ti fos? To panse tou paster viol dimoun, non? Se bann sorsier ki vini atak bann om de Die. Zot dir om de Die la inn viol zot, inn viol zot, tousala manti. Amen. Tarnis repitasion bann paster, pa dir zot tou paster, ena bann paster, fos paster ki vreman fer li. Me ena bann bon paster, kot bann dimoun fer tarnis zot repitasion. Me Bondie inn pran kontrol de zot repitasion. Mo konn enn paster ki dan Lil Moris, bann la dir mwa, li viol bann ti zanfan. Mo pa kone si kikenn, si frer James kone. Me pa mwa ki pou ziz li. Si li vre, li vre, si li pa vre, mo pa kone mwa. Amen. Me nou pa gagn drwa koz kont bann paster ankor enn fwa, mo pou dir zot. Si dimoun enn fos paster, Bondie pou fini dir zot. Si li enn fos pret, ti ena dimoun ti vinn dir mwa, "E, ou enn fos paster ou? Ou enn fos paster." Me zordi mwa, pou mwa, mo pe deboute, mem mo ti anvi abandone. Bondie inn remet mwa debout, inn amenn enn anz. Amen. Apot James, ki'nn relev mwa osi, ena Paster William ki vini, vinn priye pou nou. Amen. Mem si ena separasion, Bondie inn remet zot ansam atraver levanzelizasion. Amen. Si Bondie inn met enn anointing ar zot, li dir to enn profet kouma Zeremi, ou to enn paster, ou to enn evanzelis. Si to pou sove dan to lapel, Bondie pou reamenn twa. Jonas inn fer li rant dan enn pwason. Bondie dir li, "Al laba, al dir mo bann pep sa koze la." Li sove, li pa le, li rant dan bato, li ale. Bann-la zet Jonas deor bato la, kan zot kone se le Seigneur des Seigneurs ki so Bondie. Zot per. Nou Bondie, krwar mwa, nou Bondie, nou tranble devan li. La nou pe koze Bondie, je t'aime, je t'adore. Me zour Bondie la pou aparet devan zot, krwar mwa, zot pou tranble, parski ar li pena badinaz. Kan zot pran enn langazman, fer li. Sinon, zot pou rekil an aryer. Amen. Mo'nn aprann sa. Mem si to fatige, e krwar mwa, kan zot pran enn langazman, lerla mem tou kiksoz pou ariv zot. Zot pou gagn febles, zot pa pou bien. Amen. Zot pou gagn febles, zot pou fatige, lot pou met ar zot, lot pou lager ar zot, lot pou zour zot, lot pou maltret zot, tou dimoun pou tourn kont zot. Mem zot bann zanfan, mem zot misie, zot mama, zot papa, zot koleg, ena pou met zot deor dan travay tou. Kan zot pran langazman de Die. Me Die pou amenn zot dan le destine ki ena pou zot. Mwa, mo ti dir zot, mo ti gagn problem dan travay. Enn kretien mem, par zalouzi, fer tou pou met mwa deor. Finalman, li met mwa deor. Amen. Mo ti fini reve. Bondie ti fini montre mwa. Bann dimoun inn kit mwa, mo pena plas dan travay la, mo sez pa la. Enn mwa de sela. Me Bondie, li les mwa ale. Mo gagn lot travay, mo gagn doub de seki Bondie ti pe donn mwa laba. Aleluya. Mintnan, mo gagn lot travay, mo gagn trip de seki mo ti pe gagne, plis mo travay mwins, plis mo gagn mo samdi, mo dimans pou Die. Amen. Sa, se lagras de Die. Amen. Alor, nou bizin, zot kone, dan laprezans de Die, kan zot worship li, kan zot priye, li pa pou les zot ale san so faver, san so lagras. Pou ena bann moman, pou ena bann dimoun ki pou otour zot. Aster la, kan bann dimoun koze otour mwa, mo les zot koze, mo kontign fer mo travay. Zot kone mo pa pran zot kont, mo pa kriy ar zot, mo pa zour zot, mo pa nanye. Zot bizin get mwa trankil, zot ale. Swa zot get mwa, zot get mwa, zot reget televizion la anplas. Wi. Swa mo koze ek Satan direk, mo dir li, to kone to'nn pran mo frer, to'nn ale, pa krwar sa enn ti lazwa dan mo leker. Mo pou kontign fer laparol de Die, li get mwa. To kone kan lediab la, to kone kan li pa la. Amen. To distinge kan kikenn ena lediab pe koz ar twa. Parski si enn kikenn pena lediab, li pou extra bon. Me kan enn dimoun inn posede, ena bann lespri ki rant dan nou, ale, hein, depan ki lora nou pe tire dan nou. Si nou pe pans bann zafer pornografi, bann lespri lasirenn pou rant dan nou. Nou lespri, li konekte avek Die. E ena bann lespri, kan nou panse, li atir nou, nou spiritiel, nou, hein. Nou pa seki zot pe trouve. Ki vedir nou ena lepouvwar dan nou. Aleluya. Savedir si nou pe pans enn move zafer malang, zot pou atir lespri la pou rant dan zot. Kan zot pe pans zis Die, zot pou atir bann zafer divin. Ena bann lora, bann lenerzi ki sorti dan nou lekor. Se sa bann reiki, bann yoga fer, zot konpran, zot fer li dan enn lot metod san Bondie zot. Me ofet, zot konpran ki ena bann pouvwar dan nou. Me nou ena bann pouvwar dan nou. Se pa nou viv pov, nou sesi, nou trankil, nou res trankil, nou pa koze, nou trankil. Lontan bann dimoun dir, "Padma, pa koz ditou kan dimoun arsel twa. Res trankil." Lontan mo ti pe koze parski mo ti kontan defann dimoun. Ariv enn ler, mo dir, "Kapav bann kretien, bann la pe dir mwa laverite." Mo res trankil, dimoun zour mwa, maltret mwa, mo res trankil. Dimoun arsel mwa, dimoun kapav vini pou bat mwa, mo res trankil, mo res trankil. Ariv enn ler, Bondie dir mwa koze. Li pa met enn lespri de timidite dan nou. Dimoun pa gagn drwa lev lame lor nou. Pa gagn drwa lev lame lor nou. Nou Papa avek nou. Amen. Lepok esklavaz inn fini aster. Nou Bondie, so Lespri Divin, Zezi inn vini, inn mor lor lakrwa, Zezi inn gagn tou batel pou ki nou aster nou kapav viv bien. Mo pa dir zot pena persekision. Pou ena bann dimoun pou rode, pou rod fors lame lor zot, pou rod donn zot bann move lakizasion, bann fos. Komie boukou dimoun inn rod fer mwa gagn bann kes la.